Граждан зауэм большевикхэм я лъэныкъуэр щытекӏуэу, Къэбэрдейм совет власть щагъэува нэужь, революцэм жыджэру хэтахэм къулыкъу зырызыххэ яубыдащ. Ахэр Къалмыкъ Бетӏал, Къатхъын Назир, Беслъэней Хьэбалэ, Къэрэшей Хьэжумар, Багъэтыр Ахьмэдхъан, Къуэкъуэжьыр, Кӏыщ Лыгуэ, Гуэщӏокъуэр, нэгъуэщӏ куэдхэми. Зы махуэ гуэрым Багъэтыр Ахьмэдхъан гупым яхэсу Лыкъуэжьхэ я хьэщӏэщым ефэу щызэхэст. Абы яхэст гушыӏэрей, ӏуэрыӏуэдз, Хамэ Болэт. Ахьмэдхъан дыжьынкӏэ гъэщӏэрэщӏауэ къулътыкъу дахэкӏэ тутын ефэрт. Болэт, мы революцэм жыджэру хэтахэр уэ фӏыуэ уощӏэ. А псори дыхэту уэрэд тхуэуси шы уэстынщ, жиӏащ Ахьмэдхъан. Сэ уэрэд фхуэзусынщ, ауэ а шым уи къулътыкъури къытеплъхьэнщ, жиӏащ Болэт. Дызэгурыӏуащ, жиӏэщ Ахьмэдхъани, зэригъэгугъащ. Болэт уэрэдыр иусащ, ауэ Ахьмэдхъан къыщӏигъэгугъауэ щыта шымрэ къулътыкъумрэ Болэтым иритыжакъым. ӏуэхур апхуэдэу къыщыщӏидзыжым, Хамэ и къуэр зытесын шы щхьэкӏэ ныбжьэгъухэм зыхагъэхьэжкъым, жиӏэу Болэтым уэрэдым хилъхьащ. Уэрэдым дамэ тетти лъэтащ, псоми зэлъащӏысауэ дэнэ лъэныкъуэкӏи щыжаӏэрт. Революцэм жыджэру хэтахэр псори а уэрэдым хэтт, ауэ Къалмыкъыр хэттэкъым. Ар абы къыпхуидэнт? Арыншэми, уэ сыпхуэдэу сызэуакъэ сэ? жызыӏэу къыпэувыну хъуа псори зэтриукӏэрт. Арати, уэрэдыр щхьэусыгъуэ хуэхъури, Къалмыкъым Ахьмэдхъаныр игъэтӏысащ, Враг народа фӏищри. Абы уэрэд хуэбусащ жиӏэу Болэти игъэтӏысынкӏэ шынэри, и уэрэдым мыпхуэдэу хилъхьэжауэ щытащ. Лыкъуэжьхэ я хьэщӏэщыжьым къулътыкъукӏэ сыщогъэгугъэ, цӏыхубэр зэрыгугъауэ Бэгъэтырыр укъыщӏэкӏакъым, жиӏэу.